Good morning, good afternoon, everybody. How una dey? Also, una dey fine. Help me to share the video, my beautiful people. This is Untouchable Mama. Also, una dey fine. Una good morning, una good afternoon, una good night. Eh? Please follow this my page also. Una know say I still get YouTube. You can also follow me there. Eh? Support me, my people. Help me to share all the time, please. That one na still support. If you no give me star, you help me share. Na still support, okay? My people, e get one video. E get one video wey Frank Victor do. I dey come. I go play am for una. I no even know say, make una no vex, eh? Una know say before I be dey follow Mama Boy. Na when e come do anyhow, na I come unfollow am. Una remember last year when I analyze a video, una remember? When she come come out, ọ na do a tie ẹbọ ne egbe vbe emwi iran tie ọghẹ vbe platform ọghẹ, without she no even look wetin I do. When she know say dem no dey insult for my platform, e dey think say I insult am. Una remember, if you dey follow me well well, una remember. I no dey follow am that time. I no come just dey follow am because I no dey like even when you call yourself adult and you no dey behave like adult. I no dey like am. You understand? If person tell me say, "Ah, Untouchable Mama, person do video insult you," if I feel like, I go watch am. Then I will see. Especially if I know say that person no be person wey dey insult, I no go believe. You understand? I no go believe. That time she come believe, ọ na do a tie ẹbọ. You know, I ma gu ẹre guan vbe ẹghẹ ni. I just come out, come say, "You no watch my video." So from, I just want more now, I no dey watch am again. So I come see one video wey Frank Victor do. I no even know say she don even chook mouth for this issue wey dey ground o, about this Ibizugbe and Monica issue. Una know say me, I no dey in support of Ibizugbe. Una understand? I no dey in support. Una see say when I, help me to share this video, my people. When I analyze that audio wey e play, wey I come see say I no see anything, no, una know na. I no just, I come say, "Abeg, I no see anything from there," because me, I be that kind person. If I see say you too love money pass yourself, I no dey take you as somebody, you understand? So ighe wẹ sẹ emwi rhọkpa, because when you see truth, you no fit talk because of say money. I dey look am say nothing you fit do. You understand? Even though say when you come dey talk truth, person like me, I no go come believe you. I come say, "My dey oge of eta, egbe iran vbe righo nene," all that thing. Una understand? So I no even know say Yeboy even dey for this issue. Say e don dey answer Ibizugbe o, I no even know. Yeboy o, where you dey? We gha je, I would like, maybe I go speak Benin for here. Una fit help me dey share, abeg. Just help me share, because you know say I fit stay Benin, I fit still change, make una no vex. Na because of say if I dey analyze all those video, you know, e dey enter my mouth. Yeboy o, we gha je ke do a dey, ẹzọ na ke sunu, because I would like to ask you, as a elderly woman wey you say you call yourself, because you no dey behave like that. I no know why. We gha je vbe ẹzọ na ke sunu, where you dey? Because no be say you no dey for social media. You dey follow that Monica, eh? We gha je, the Monica ladian do mu ẹbọ gbe ivbi Ibizugbe, vbe ẹzọ na ke do sunu. If you want to call in, you can call. My phone number is on my page. Make una no vex, because I no dey quick dey put am for the live streaming for there, for put am. But you can ask if you want to call in also. I can put the number there, okay? Or if you no know, e dey still dey this my page. You can also see it on my other page. E dey there, the phone number of my WhatsApp, e dey all. I would like to ask Iyeboyi say where she dey the time wey this issue, wey you know say na she use her mouth take talk am say Monica Arisan ti iyẹn no, iyẹn rriọ. Okay, we know about that one. Where you dey the time wey this issue come come out, wey you come see say this Monica, e come out, e come do wetin e no suppose do? Because now, expect me, I be that person wey dey fight say make dem no dey insult children. Imẹ izẹ ta na ẹwẹ because iye ti ta lẹmẹ, you understand? When Monica, as your leader, come out. I come out do mu ẹbọ gbe ivbi Ibizugbe. Wẹ ne iye bọ, ivbi uwẹ a gha ye, wẹ ma rre social media na. Wẹ ladian do condemn ẹre, wẹ emwi na na do wu na, ẹ ma, okpia na, na this man na I talk to you. More na no vex, I quit dey under, I dey quit dey enter broke here, I dey use am anyone wey I like, more na no vex. Because this Ibizugbe na una gang before. E dey una meeting before. Na all of una dey together for the meeting wey una dey for there. You understand? Why you no come out quick come settle the issue as a elderly woman wey you be, as Ovbi Ẹdo, as Ilele Ẹdo wey you dey call yourself? Why you no come out come settle them? Make the issue no do have here, no do seven no jena. Vbọzọ ma na ladian do wẹ, that one na number one. When Monica come out, ọ na do mu ẹbọ gbe oghian Money. As a mother, wetin you do? You do something? I believe say no, because if you do something, I for see say something, because I no dey follow you again. So, but I know say you no do am, because people dey talk. Even last time wey I dey do this thing, they even talk am say, "O ma ladian, wa ma ladian, wa do guan yo, wa na le elder, wa ma guan yo." People dey talk am for there, you know, because I know say you dey fear am. Women tama wẹ mi ọkpa. No matter say wetin, I dey talk am. Iran wẹ ohọn ba emu ọmwa na ghẹ hiọn. Even though say e get money wey e give you the time wey you dey Nigeria, na you use your mouth take talk am say na so dem donate money for you. Iran zẹ woman frustrate ye Nigeria because when a life na yan wẹ, wọ zẹ ghi ma wu, ọghe ya rhie ne egbe, a i jọ bọdọ na nọ ha wu yi, you understand? Because you believe say maybe if you talk to am, as e dey ask other people say the money wey we give you, oya come bring am come back. Maybe na because of that one, ọni ọjọ hẹn ya mu wẹ, I no know. Because you no dey act as a elderly woman at all. At all. Emwi area na you dey jump come out. And especially wey e come be say, vbene iran si ovbi Monica na khian na, ne iran wa si ẹre na, why you no sit down come do live video say, ọkpẹ ne iran ke si ọmọ na, ovbi mwẹ, wẹ gualọ emwi ru yọ, ọ ladian, make you come beg everybody, make they remove your son comot for inside this issue, because no be your son dey do live video, edede wẹ wẹ there, wẹ wẹ there, because I know say you no fit do am. Because why? Because if you come talk, no be say you no get wetin you suppose to tell Monica o, you get, but ohan ni ma guẹ mu ladian no do tama, all your go abi, ọ ya si di ya wi gai, I no understand. I no understand why una go see something una no fit talk put. Emwi ni ne Monica vbe that very day ni, it's very bad. Ne ọ ya mu ẹbọ mu gbe ọmọ, ọmọ ne rre live video ne ọ ma ọkpa eva. Wa guan yọ, that is what I go just dey see, I go say, me, I no understand the way wey some of una, wey una call una, una so una be elder. Ọ si ẹyan na miẹn uwa fo, una no fit talk. Ọkhọ nọ tie ẹbọ nu, ọ na tie ẹbọ nu, ọ vbe ọkhan vbe de ne ọ vbe do gbe iran yan, because ọ rẹn wẹ, you no come out come insult am. You come out come tell am the truth. Say this act wey you do so is very bad. Why you go carry small children wey no do anything just because of say the father talk to you? Why did you do it? But wẹ tell me. But when e come be say another thing, a na do miẹn wẹ wa ghe, like Ibizugbe now dey talk about Monica now, you jump come out, come dey say wa do lele Ibizugbe gbe na. And see your, you see you, you say you with Ibizugbe, una dey the same meeting. Mẹ ma meeting uwa ye sef. Can you imagine? I just dey watch una. Mo na no vex. Mo na help me share this video. Sometimes the thing go all vulo mwẹ ko. Iwẹ ni gu iran guan, abi ni gu iran guan. Because I say, because iye boy ka gu mwẹ guan, no see na dey now we don analyze on una because I dey wait for this iye boy because okhuo na miẹn wẹ okhuo ọba ne gua mu ẹmwẹ ye kẹnẹnẹ je. I no dey like am. No matter wetin. A i ye okhuo ọba ya wẹ o, ọkhọn ne ovbi ọkhin eso rrọọ, ọ gha ta ẹmwẹ, a ya ghẹ wẹ iye, u miẹn ọmọ na, ẹrere gele gba nuẹn. You understand? Okay, all these things happen. You no come out, come talk say, emwi na na ne uwa do na, and you dey call yourself say you be Ilele Ẹdo. A vbe mu ẹbọ gbe emọ vbe Ẹdo a ye boy. Obọ Monica ma na miẹn vbene ọ bun na. Obọ ẹre, ọ ke ladian, before person go talk to am, e go go insult children, innocent children, ne rre live video, ọ mu ẹbọ gbe yọ. Wẹ wẹ Ilele Ẹdo, u ma khama, wẹ tama ẹdẹ wẹ, emwi na na a wa ẹvbo otọ Ẹdo. Because sometimes una dey call one kind name, una own name, but wa ma understand ẹre. Eh? A vbe mu ẹbọ gbe ọmọ a. Wẹ tama ẹdẹ. Wẹ vbe rhie ẹre tota, because that Monica wey una dey think say wa kpobọ lele, ọ rẹn wẹ uwa ma like irẹn. She know. Ọ rẹn wẹ uwa ma like irẹn because ọ ka gbe uwa nẹ, ọ i gbe ọ na vbe gbe iyuẹ ba ẹre, ọ gbe nọkpa, ọ gbe iran ya fẹfẹfẹ, ne ọ ma ka gbe rrọọ, because that kind person, even though say you say, "I forgive you," Ehẹ wẹ, iye wẹ nẹ, she go still dey, ọ si a ru wẹ ma dọghẹ wẹ, I ma dọ wa forgive mwẹ 100%. Ọ miẹn emwi ne ọ gbe mwẹ, ọ rua mwẹ ye uwẹ. Ọ rẹn wẹ wa ma like irẹn, because how you no fit sit down talk to somebody like you? Ọmwa vbene uwẹ ye, okhuo ne ọ vbe li eke yọ vbene uwẹ ye, a dobọ vbe miẹn wẹ okpia nọ sẹ, ọ na ru emwi dan. Wẹ te tama wẹ emwi na na ne uwu na is very bad. Emwi na na ẹ ma. Emwi na na ma khẹke, iye ọmọ wẹ vbe khin. Emwi ne uwẹ gha ru da wẹ, ẹ wẹ da vbe wa vbe. De erha gu wẹ guan face erha, de iye vbe gu wẹ guan face iye. But wẹ te ta, because wa ta do ta wẹ u dey against irẹn. Ọ rẹn wẹ wa ma like irẹn. She know say una no like am, because she know say no be everything wey she dey do na im right. Sometimes she dey do something wey no good, but wa kpe ẹjọ, wa kpe obọ yọ. Hey, my lady, you just do this one well. Uwa hia vbe ọnọna, ọ na gele wa de yọ. Ọ na gele wa de yọ, you know. But when she go finish the video, she go know say she no do this thing well. The time wey he come out come insult emwa ne ọ gha rrie party, iye boy, where you dey? Why you no come out come talk put? Because una, iran wẹ ta le erhunmwu na, imẹ ne ya zẹ do ni yẹ. Ma miẹn ọdiọn ne rhie ọghọ ne egbe ẹre, ne ru emwi ne ọ khẹke ne ọ ru, oya ọ khan re ne ebi yo. Yes, oya re. No matter say una don first get issue, ọ ka saga wẹ nẹ, ọ ma ka saga wẹ. Where something dey, you suppose to talk if you wan talk. When Ibizugbe bring that audio come out, I talk for them say, if they tell you, Side Monica, no matter say I no like am, but I even talk say she no take anything bad for there. I no see anything bad for that audio wey I play that time. Una remember, if you follow me when I do that audio, you know say I talk am. You know, mẹ ma bẹghe emwi ọkpa ne ọ ta vbe uwu evba na, you know. But when something dey wey no even good wey she do, I go talk am. Vbe ọ mu ẹbọ gbe money, it's very bad. Iye ọmọ ẹvbo egbe vberriọ ni. Iye boy will never come out to analyse something like that. But when he go see say dem don dey draw am, ọ do ladian. But emwi ne irẹn ka ru na, na do lead to that thing, iran na do a si ẹre ni. U guan ye ni, why e be like that? I no know why e be like that. I no know why e be like that. Okhuo ọba ne ẹ wẹ na wẹ okhuo ọba. Wa kpe ẹzọ, kpe ẹzọ, kpe ẹzọ, ọ do ya sẹ vberriọ na. Instead of una mu na call am say, la wo wo vbe mwẹ. Ovbi ọkhan kherhe na ne uwa rhie khian na, ne wa kpe na, iran wo na, ọna ka gbe ọmwa, la wo wo. Ivbi avbe emwa na ne ọ rre social media na, ẹ vbene ne ọ rhie ye wẹ gberra, ọkhọ na miẹn wẹ te uwẹ wa ladian ba nian, una wa rinmwian da dọghẹ, wa la wo wo, ọmọ na wa si a ẹmẹ, wa rhie eni ẹre, ẹ wẹ live video. Mona comot am for here, you no dey do live video, you no be presenter. Mona comot am, Mona face me. Ẹhẹn, Mona leave the pikin. Una, you think say many people ọzuọ iran hin vbe social media? Dem no be ọzuọ. Dem go still understand say na truth. This pikin no really dey do live video. Why we go just dey draw am, draw am, draw am, draw am, dey call him name? Iye boy, wẹ vbe te gbọ ni ma rẹn, vbene a wẹ te u ma call ẹre, u ladian live video do tae. Wẹ tae ma rẹn. Wa gha kpe ẹzọ, nene emwi gha miẹn ọ khian. Ọmọ, before you know, that pikin go reach 18 years. A ye si eni ẹn khian vbe live video. Eni ẹn ye tin khian. Ẹ ma tota dẹ ne ọ wẹ live video. But you people, I no understand. Una go lock una up for inside house. Because of say una like that person, the person dey do bad, you no fit just tell am say this thing wey e dey do, because even though say e come saga you, e saga wẹ vbe miẹn ọmwa ne ọ vbe gbe wa vbe live video. Me never see person o, mẹ ma miẹn ọmwa ne ọ gbe wa, ọmwa ni na wa rhulẹ la owa na wẹ irẹn ghi wẹ live video. I never see. Since I dey this live video wey I dey watch, wey I dey do wetin I dey do, wey I dey analyse my issue, I never see person wey just carry bag because of talk say, nene saga hit gbe o, ọtọn mwẹ gbe, ẹ na wa la owa, I miẹn obọ, I ghi ru o. E no dey. But if una see truth, una no fit tell that woman say, rhie ovbi ọkhan na ye okpere. It's very bad of you people, the way una take dey do. I no know the kind love wey una so una get for am, because una no love am. That one na im be the truth of the matter. If you know say you love me, I dey do bad, abeg call me to order. Tell me say this thing wey I dey do so, ẹ ma, emwi na na affect uwẹ, ọ affect uwẹ, I go hear. No be say wa kpe mwẹ yọ. Ẹzẹ yọ, ẹ ma ka Ibizugbe ni ma ka ẹzẹ gbẹ, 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 ọ la owa. Ọ gha la owa, ẹ ma vbe dee, ne ọ werriegbe do continue. Abi una no know? Because iran wẹ emwi iran da wa dee ni, a na wa rhie obọ lele, a wa dọlẹ yi, ne do worst. Because ọ gha worst nọ ni ọ fo. Emwi na ka wa ti si 2 years ago, a werriegbe continue ẹre na, u be talk say na na werriegbe ladian. Ọ ma te die nẹ, e be don die for ground, everything be don dey okay. We no even dey hear again. Na because of say Monica go find trouble. Instead of you as a woman, as okhuo ọba ne ọ khẹke ne ọ tota wẹ, ah, iran na nọ ye eke ne iran yo na. Since iran vbe invite wẹ ovbi mwẹ. Do ma vbe tie ọvbe mwẹ, de leader ghi vbe tie o, de iyuẹ ghi vbe tie o, anyone ne u tie o, anyone, problem no dey. Help me to share this video, my people. Ne u khama wẹ a, since iran invite uwẹ, wẹ ma yo, ma miẹn obọ ya yo. U ghi sẹ emwa ne ọ vbe yo a, eh? Wa si iran ẹre, avbe emwa ne iran invite vba ni, u mu iran rre, u rhovbiẹ iran, ẹ i ru vberriọ ni ọmọ. She go understand. A wẹ te u ma vbe unu vbe tie ẹbọ nẹ, vbene imẹ wa vbe tae na, maybe she go still understand say, okay, I ma rẹn vbe rhovbiẹ iran ne ọ gha rrie evba ni ban. You know say sometimes you do something. When you don do am finish, you go sit down, go dey think am say, I ma rẹn ẹdẹ otọ mwẹ na na ban, ọ kẹ mwẹ ya tae nẹ nian, ọ kẹ mwẹ ya tae nẹ. Ọmwa na ne ọ wa do khama mwẹ na, ọ wẹ sẹ, maybe next time I no go do am again. E still dey like that. But iye boy, you no get time, no fit talk that kind thing. Ẹ ti ta, I ma miẹn video ọkpa, mona no vex o. Help me to share this video, my people. And then, since I did this live video, the time wey I even dey follow her, I dey watch that Ileledo wey she dey do. I never see one video wey she don do. Te say, Monica, emwi na na ne u na ma dejo, ne ọ ya gu ẹguan, ne ọ ya khama ẹwẹ, emwi na na, ọ ma ma, ọ ma nu ẹwẹ vbenian na. Even the time wey even insult, ọ na mu ẹbọ gbe ovbi, ogiẹn, ovbi Abati. Okhuo na ma ladian ne ọ do ta wẹ na na, awa ne ọ vbe otọ Ẹdo. You no do am. Why una be like that? Why una be like that? Na that one me I no understand. And wa tie egbe uwa avbe ọdiọn. Avbe ọdiọn na gba akho yọ uhunmwu. Eh? Una go see something dey spoil dey go. Una go dey gbobọ yọ, wa tota yọ, wa gha ta wẹ, ẹhẹn, because I know say na that one una want for her o. Just because me, I no pity for her o. I pity nẹ, but I dey pity for that small pikin. Ọnii ọkpa wa nọ vbe uwẹ, ọ ghi irẹn ne ọ rrọọ, because emwi ne ọ họn ye egbe ya ru, emwi ne ọ họn zin uhunmwu yi, ọ vbe mu egbe yọ. You understand? You wait for it. But ovbi ọkhan ni nẹ wẹ live video ni, na that one na me I dey pity for, because he still dey go school. You understand? He no dey do live video. A si ẹghẹ dian, si ẹghẹ obọ nọkpa, si ẹghẹ obọ nọkpa. A picture ẹvun erha ọvun rri, edede ma sẹtin ladian ne ọ do ta wẹ, no, all these things no good. Eh? Wa gha ta ẹmwẹ igho na rhie ne Ebizugbe, vbe ọ gu miẹn igho, vbọzọ ma na, vbọzọ na miẹn igho, ne ọ ma na nọkpa, nọkpa, this one, emwi ne ọ dey important ne uwa ta, wa ma ta. Why you no talk am? Why you no come out come talk am? Eh? Because you no fit come out, because u ka rẹn nẹ wẹ, ọ ka rhovbiẹ iyuẹ nẹ, ọ vbe rhovbiẹ wẹ nẹ, u ma i need another ne ọ rhovbiẹ wẹ. Na ke rhovbiẹ ọmwa vbe miẹn vbọ yi. So far bẹghe wu ta ẹmwata, ye eke ne uwa na ta ẹmwata. You go talk am, you comot for there. If I talk my own, I comot for there. Even though you come dey curse, if I like, I answer you. If I say I no go answer you, I no answer you. Na im be the thing. Because she no get person wey dey talk to am, wey dey advise am, wey dey tell am say this thing wey you dey do so, e dey affect your pikin, e dey affect am. Abi una wan tell me say this issue wey dey ground so, e no dey affect that small boy? Una wan come tell, uwẹ hẹn tama imẹ na wẹ ena ne wa sunu na, wa si ẹre yo si ẹre na, ẹ affect ẹre yọ han ni. Because e still be underage, e no fit talk. De te iya wa si na wẹ, erriọ ya fi owẹ ye oha, erriọ na rhie ne nọkpa, rhie nọkpa suẹ obọ nọkpa, wetin concern anybody? No even concern anybody. Emwi ne ọ khọn ọso ye egbe ẹre, yọn yan egbe ẹre. But when as e come be say e pikin own, yọn vbe ye obọ ẹre ya si ẹe ladian. As a elder woman wey you suppose to say, ah, emwi na na te vbe dọyọ nẹ, u ma nu vbe ya sẹ obọ vbe ẹkhu, vbe na ya de na, u vbe si owẹ khian again. Wa i miẹn ni ne uwa ta. Wa i miẹn ni, but a bẹnẹ mwẹ, a bẹnẹ, wa bẹnẹ, a zẹ wẹ, wẹ, a bẹnẹ. Ọrẹn wu wa ma wẹ mwẹ irẹn, ọrẹn, ẹtọ ma rẹn. It's just that, ọ ka ru uwa ẹre nẹ. So anything wey una even dey talk, ọ wẹ mwẹ uwa bun, ọ gele love uwa bun. Vbọzẹ ne share uwa, wa te nene mwẹ. Wẹ miẹn wẹ mu share, ọ do share wẹ mu ye evba ni. Avbe akpa. Una listen to me, because na through Frank Victor, because I dey follow Frank well well. Na through Frank na I take even know say irẹn vbe guan yọ sẹ, because mẹ ghi ghi irẹn ne ọ wa ya ru emwi ne ọ ru ni, okhuo ọba na tẹ mwẹ ma, you no go find out whether na truth or not be truth. I no dey like am. Ovbi ọkhan kherhe a tẹ mwẹ ma, ọ wẹ wa react vberriọ ni. I say no, when person tell you say person do this thing, you go first go look am see whether na truth. You no go. Ọ sẹ ne wa ko wa fear for, I no come dey watch am again. Mẹ ghi irẹn wa vbe rre ototọ ọghe Ebizugbe na, ọ wẹ ọtẹn iran khin the same meeting. Wetin dem dey call am, thing na Sokpikan abi, I no know, Asighidi na dem dey, I no even know wetin dem dey. See dem na dem dey find theirself. That time when me dey grow come that time, I never comot for Nigeria. If you say you be the same meeting, iran wẹ gbe emwi khọ. Iran wẹ gbe emwi khọ, social media na mẹ na do miẹn wẹ yi, ọna vbe rre uwẹ, okay, wẹ vbe deba. Nọkpa vbe deba, all of them, and they take dey the meeting. Ne ọ ma ya kọn rhie egbe iran rre uwẹ, ọnii iran wẹ wa gha ru vbe nene meeting ne uwa ye. Ọnii iran wẹ ne uwa gha wa mu ẹbọ gbe erha uwa, mu ẹbọ gbe iye uwa, ne uwa miẹn ọkẹn na na tie ẹbọ ne ọ tọn uwa, wa i mudia ye evba ni. Ọnii iran wẹ ne uwa ru, see una, na no see una. Uwa ye nene emwi uwa ya khan mwa. I dey talk am o. Anything no wey reach our people body hand, dem go destroy am kpatakpata. When I hear now say Ibizugbe say, because ovbi iye irẹn u khian abi something like that, ovbi iye irẹn ye boy i khin vbe uwẹ, I listen to wetin he talk. Now say, ovbi iye wa khin, ọ wa na rrọọ vberrian na, ọ wa ma ne uwa gha ovbi iye. Who no dey for una meeting, na kuku ma good pass. You go say you dey for the same otu wey una know wetin una go do for inside there. I fear who no fear una, for real. I fear who no fear una. Most of them, all of them dey the same this, wetin dem dey call o. All of them, iran ya ru uwẹ evba ni. But iran ghi gbinna sẹ, iran ya kọn rhie egbe iran sẹ. Why e be like that? Na so dem say dem take dey do am for them. The time wey me dey grow come that time, if you see wetin maybe person wey you know say e dey inside, wẹ na miẹn ọẹn, wa na na tie amwẹ gbe ẹzọ sẹ, e get the way wey you take talk to am. Ii, ọtẹn mwẹ wẹ khin, ii, ma ẹdẹ la wo wo, ya bọ mwẹ. You know, ẹzọ ni wa fo kpẹnkẹn, a wẹ rhe gbe hẹn emwi iran. But this our own social media. Hey! You come here go say na my sister, but I go beat you. Ogbe mwẹ nene yeke. Man, this one I listen to from Victor. When I just hear now say, so ye boy, ye boy we ladian ni Ibizugbe. Why you no come out? No ya ka defend Ibizugbe. Even though say later you come dey fight Ibizugbe, that one another different case. Because as iye ọmọ wey you be, okhuo na rhan, ọ na rhan owa, ye leader uwẹ na rhan owa, ọ na mu ẹbọ gbe emọ ne ọ ma biẹ. Eh, u ma ladian, u na wẹ ọnii ọma ni Ibizugbe, abi? Why you no come out come defend those children? No be say you wan defend Ibizugbe. What's the man ladian do ha ma wẹ na na nu na ẹ ma? You no suppose to do am. Erha gu wẹ guan, gu erha guan. No, ọnii ọ si emwi nọ katakata nọ rre otọ na. Na him cause am o. Na because of say he go insult oghian Ibizugbe. Ọ si ẹzọ nọ rre otọ na. Ibizugbe na wẹ te irẹn han do gbinna. Ighẹ emwi ya ne irẹn gue ne iran, iran do fan oko. No be say that one even do well o, because I no dey like person wey dey take bribe. No. If dem bribe you, take the money, but iye guan, u tie ladian, because when you call yourself a name, you stand for that name. Voice of justice, wetin be? You no fit chop the money, then you cover everybody, you no agbele dan gbele ri. Na that one na me I no like for Ibizugbe, I no like am. Because you know the truth. Una gbele dan gbele ri. Which boy ya wẹ ya make a voice of justice? If me come carry something, I come say we need the justice. Who hang, who gbẹ gue nian? You know, I no come see the truth for inside again. So this one na the wetin I see for where Frank Victor dey do. I wan analyze am because I say me I just still tell this one to Mama Boy because okhuo ọba ne behave na okhuo ọba, I no dey like am. No matter wetin Monica no who know. Na person na dey listen. Mommy, mommy, this one na caller o. Because he get to analyze every talk because analyze video ni. Because ọgbẹni ye rugba lẹkẹlẹ kuọre video ni. Ibizugbe na tie ọnii ya. Ifiẹn ne yo ru ni, afiẹn ne yo ru vbe record ovbi ẹre. Ọnii na wẹ, ẹ o. Ya khian wẹ gbogbo, ma wẹ ba ye khian wẹ gbogbo. Enọnọ vbe social media president, Timothy. Ẹ ye khian tie ẹzọ. Na vbọzọmọ ne tie ẹzọ. Vbọzọmọ ne tie ẹzọ, ọmwa ne ọ kha tie ẹzọ, vbọzọmọ ne tie ẹzọ, ne ọ ya ru emwi ọvbehe vbe iyeke, una no see una. Because if person dey talk, we dey, this one na caller wey come call Mama Boy, dey tell am wetin dey happen. Una know say some caller, iran ye, iran miẹn vbe diẹn iran taghe diẹn, iran miẹn obọ nọkpa, iran taghe obọ nọkpa. Vbene ẹzọ na ke tọn kẹghẹ ne iran dee, vbọzẹ ne erha uwa la ma ne tie iran ẹzọ wẹ, emwi na na wa, u gele wẹ, wẹ tae wẹ I gele lovbiẹ ke okhuo na, I ya do tie wẹ ẹzọ. Nene ẹzọ ma ma ye miẹn, ọ na ye tan khian na. Like say Papa Uwala do the right thing. This thing for don comot for social media. We all know as everything take dey happen. Ma ya, when you carry person go ojuju place, say, emwi na na, I ma gele wẹ. I ma gele wẹ. I ma gele wẹ, you understand? Emwi na ni ọ fo vbe otọ. But if you no do am, e go still dey ground, you know? Avbe emwa na mu oghe ba wẹ ne iran, maybe dem go do this one, dem carry juju come. Ọ na fo. Yes. Yes. Wetin dey worry you? Wetin dey worry you? Wetin dey worry you? You well? I no wan call your name. Oya, maintain yourself. Oh, you hear say I record that audio for you, abi too zuwo? Who call you for here? Abi you no hear where I talk am say the video wey Frank Victor do? Wetin you hear say I record? May I tell you, I be that one person for this social media wey no dey record. I know the meaning. You understand? Ẹghẹ wẹ wa ghe, maybe na yesterday I come. If you call me, you record me, you come put am for social media, I go use iya wẹ ya rrie na the social media. You understand? I know my law. I know the law wey dey, eh? Ute we avbe abada busy na no, na wa tie wa so I record it. No be so I be. You hear say I record somebody? Since I did this live video, people dey call me, I no dey record them. Yeah, I go record them if you not tell me. Eh? Yeah, I go record them. I be about law egbe. I say the video wey Frank, I no wan show am because Frank Victor no wear cloth. If una look, because I no wan show am, he lie down for bed, he no wear cloth, you understand? So na make me dey play am like this. What can make audio na record? Ovbi iran ya biẹ ne okpia ne ọ rre 40 years. Evba ni, evba ni iran vbe kevbe tie ẹbọ kpa. Ọ na giagia mwẹ, ọ na giagia mwẹ ye ovbi ẹre unu. Ọ na gbe ye unu because ọ gualọ record ọnii ne ọ do ya. Ọ do gbe, fẹsẹ wẹ ọ na lele a miẹn igho ba ẹre. Agbẹ na ẹwẹ okpia na rre oghi tian. Wẹ gbe ne imẹ do a da ne ugbẹvbe ne ugbẹvbe ma na da ne ediọn. So na here, dem dey the same meeting. Tete na pi uwẹ, tete wẹ na ghi tian. Ugbo ghi tian na pi mẹ, erha na wan. Mọmi, ọni rhie ẹbọ nẹ. Ugbo ghi dian na biẹ, evba ni irẹn na wan. Oh, thank you, Tina Tango. God bless you. You always dey come my live streaming. I really appreciate you. Wẹ sẹ. Ọ wẹ ugbo ghi dian na biẹ irẹn, evba ni irẹn na wan, see them. Ugbo ghi dian na biẹ wẹ. Erha uwa la na, you say e dey for the oghidian. Ebizugbe na, e dey for the oghidian. Even social media president, e dey for the oghidian. Ne uwa ma. My people, more na no, but the thing dey make me dey laugh, eh. Na wa o, na wa. Sometimes, I just dey watch all of them. I say, na so dem dey do for inside there. No be so me know say dem dey do o. Ẹni mẹ ru iran o. Iran rhie ya wa, anything wey dem put hand, iran must zaghe ya wa. So this one na person we no gha call, no gha tama, you know. No say people dey na, go like to dey call. Ọni rhie ẹbọ nẹ, ẹmwẹ ne ọ ni rrọọ, ọ rhie ẹbọ nẹ. Ọkpẹkpẹ. Ọ rhie ẹbọ nẹ, wẹ ma because ru wẹ. Ọ ma lele ne ọ rre, ne ọ rrọọ. All of una, mẹ ma ye rrọọ. Wa tie ẹbọ nẹ. Ọ rhie ẹbọ nẹ. Ọ ma ri rhọkpa, ẹ. Loveth Maxwell, I slept well perfectly. Iye wẹ ni erha ẹdẹrriọ, imẹ a miẹn ọvbokhan a si ẹre na. Na o, I slept well, I slept well. Understand? Baba dọ lọlẹ lọ vbiẹ. So, I know. Okpia kpa kan yẹn, okpia kpa kan yẹn, ya sleep well. Ẹ ni na mu wu yẹ. I mu ye better pillow ba na. E pillow ba we gbe gbe. Video ni mi de joy wẹ ba. Baba gu mẹ wọ siẹ, ọta lọjọ. Ẹ gu mẹ, ẹ gu mẹ gbe, ima oni a gbe voice yan. Yeah. This one na caller wey dey call, iye boy na come. Ọ wẹ vbene iye Joy ya analyze emwi, ọ wẹ kene ne rhie oghan. Wẹ i nọ mwẹ ne ugba ne irẹn mu video ọghe Monica ne ọ ru, ọ tota analyze, ọ wu a, Monica gbe. Iye, Osanobua. Iye Joy a miẹn video, ọ vbe rẹn analyze ẹvbo ne ọ ye, ọ ta ẹvbo ne ọ ye, ne ọ rhie uhunmwu vuọn ne ọ dẹ, ọ rhie uhunmwu vuọn ne ọ dẹ. Ẹmwẹ ẹghẹ ne ọ deba nọ na deba nọ na, even when Ibizugbe even do something, ọ vbe tae. Wẹ emwi ne Ibizugbe ru ghẹ ma, ọ ma deba ẹre. But ọ ghi yẹn ne iran tie ye boy na, ọ ma ladian one day, ne ọ wẹ, "Hẹn, Monica, ne uwẹ wa vbe ru vbe na, ẹdẹ ma, my sister, ọna ma dẹdẹdẹ yọ." Ẹrọ, ẹrọ, dọmwa ne ọ ghi mu ohanmwẹ evba ni, ọ wẹ ọ gbe ghe obọ ọkpa, dọghe obọ ọkpa ne ọ gbe ghe, inu gba wẹ miẹn iye Joy ghe ọ han te emwi ọ bẹn nẹ ghe obọ nọkpa. She talk am the way wey e be, you take it or leave it. Na opinion ghẹ nọ, but a ma miẹn uwu wẹ ne uwẹ ru, wẹ ya wẹ na my opinion o. Ẹrọ. Ọ sẹ mẹ na miẹn ye Joy kọ wẹ, ma ma o. Vbọ sẹ wẹ ma na miẹn Ibizugbe emwi ne ọ ku zẹdẹ ya miẹn ẹghẹ ye ye wa post receipt ba. Wẹ te vbọ sẹ wẹ a gbe na nẹ do. Wẹ te ma nẹ. Wẹ ni tọ wa nẹ rẹ. At the end of the day, wẹ na cover nọ ma nọ wa nẹ rẹ. Wẹ rẹ gbọ ni dẹ. Wẹ a u ko mi o ki ti. Ti una ye. Vbọzẹ ne irẹn ma na ladian, ne ọ do khama Monica wẹ, Monica, emwi na na ne uwẹ ru na, ẹ ma. Why she no do am? Iye Joy, ọ ru video ne ọ ya ta wẹ emwi ne Ibizugbe ru ghẹ ma. Unless if you no dey watch am, because when I dey, if Mama Joy dey live, sometimes I go dey there. Or maybe if I no dey there, when he don do am finish, I go listen small, because a video ọghe vbe kan vberriọ ni, vbene ọ wọ mwẹ vbe je. I go listen, I go comot for there. Ọ ma ba deba Ibizugbe wẹ ọ wẹ ẹse ne ọ na rhie igho. Ọ ma he deba ẹn one day. But ọ ghi rẹn, irẹn miẹn ne ọkpa ne ọ han mu ladian wẹ ne irẹn ya khama emwi ne Monica ru ghẹ ma, ẹrọ. Wa ta ẹmwata, wa ta ẹmwata. Ẹbu wa die owa, make come beat una for inside house. Unu nọ, unu ọ vbe ya guan. Ọ vbe ta nẹ, so how you know say you don still talk your own, you comot for there. You understand? Wẹ a ru fo yo. Mommy, ọdiọn ni, Ibizugbe wa, ọ wa finish it. Ọdiọn ni, Ibizugbe wa finish it. Oh, thank you, my sister. Wẹse, Cynthia. Na you boy dey talk so. Ibizugbe ma miẹn mwẹ ne uwẹ ma ni. Ẹmwata ne ọ rre ne ma ni wa ta, ọ wa guan, ọ wa ta ni ya. Ọ ya kpọta yo vbiẹ rọ. Ọ te wo, ọ te wo. You know, see, this one wey dey talk so, this caller wey dey call so, na her own opinion she dey talk, good and fine. I no too say maybe ni do gu ẹre guan. Wẹ nọ, e caller na, wẹ nọ call iye boy tama, wẹ ma i nọ egbe uwa ọta wẹ, why? Ne a na gele miẹn wẹ erha uwa la ma rhie ebe gie emwa ne ọ gele mu oghe ba ẹkẹghẹ ne iran dee. Why? You no sit down ask. Me, I no understand o. Some people, even though say me, I no know erha uwa la, but I dey hear the name. It's a big shame and a disgrace, you know, to hear him name for all this nonsense. Na the truth of the matter. And ọmwa ne nian sẹ wẹ ya lodẹ, uwẹ ọmwa vbe nian na, you wan, una understand wẹ na ya je ni ọmwa lodẹ. Ọ eni ọ gu ẹ ya lodẹ, but for him name to dey for social media for the good past 2 years, ọ ma miẹn, ọ ma mu ẹbọ kpa ladian, na miẹn wẹ ọ tie yọ. There is something wrong there. If una no know, na una know. You understand? If you no know say wetin dey go on, ọ ma mu oghe ba wẹ as okpia ọba ne ọ mwẹ ne ọ khan protect, wey get name like that. U wa vbiẹ vberriọ ni say nothing dey happen, problem i rrọọ. Dem don use your name take do potopoto for social media. Iran rhie ẹre yin ẹwa. You just keep quiet like that? No na, you no fit. You no fit. You must do something. Ọ wẹ di ehan rhie bẹbọ rre, irẹn ọmwa ni ehan rhie ghe, but why you no bring am? Since when dem dey talk am, you for don carry say you wan bring am come out. But u ma ru, u ma miẹn ekpa zọ khọ ẹre, because you know say something dey wey you do. Something no. Even ọzuọ kẹkan sef, you go even ask say, "Ya, na ke tie uwẹ, wa zẹ mẹ na wẹ emwi?" Uwẹ, iwẹ ni wa si yan ẹre, ọ ni vbe khama wẹ wẹ, uwẹ ne uwa si yan, there is something there. Ọ vbe rrọọ vbe na, ne u ma unu gie emwa hẹn. Na be the issue wey dey ground. Na him, because ọ emwi ne ọ te khẹke ne ọ wa so vbe Ẹdo as a traditional man. Wẹ te rubbish emwi rẹ. Ọ na ghi bẹn mwẹ vbe live video. Avbe over sabi caller. Ọ ghi bẹn mwẹ yẹrẹ. Ọdọ ẹrọ, iran khuọdọ, iran khuọdọ, iran khuọdọ fua nẹ. Izugbe, emwa ni mẹ gbọ. Hey! Jesus! Ibizugbe gha diguẹ ya rinmwian, a tie una ye, ọ wẹ ne ọ ya diguẹ rinmwian ye ke. Ibizugbe gha try nonsense ni miẹn aba nọ, ẹ mu ẹbọ gbe. Ọ na try that nonsense. After ọ mu ẹbọ gbe emọ ne ọ biẹ nọ, ẹ vbe gie dan muẹn. Ọ vbe, you can fuck up. Mọ na no vex o. Na Ibizugbe fẹ fuck up. Ọ gha gie tama Frank Victor wẹ ne Frank Victor do diguẹ rinmwian irẹn. Ọ gha gie dan muẹn, wẹ ne ọ do diguẹ rinmwian irẹn. U vbe gbe ọmwa nẹ, person wey you know. A gbọdẹ na ta ẹmwata rẹn. Okay, make we wait. Na wa ta ẹmwẹ na vbene ọ ye. I'll play am. Even though say Ibizugbe collect something, ọ na wẹ ne emwi na ni ya wo owa, I'll still play am for una. Ọ na wẹ ne yogo yogo, jighi jighi, yogo yogo, a na si ovbi ọkhan ni si erha uwa la. Ọ na wẹ ne emwi hia ni ya gele wo owa, ọ na gele do wo owa, eh? A na gele miẹn wẹ everything come go. Ukpe Monica nọ ne Monica ya ladian, ne ọ ya tie ẹbọ nẹ a. A dobọ miẹn wẹ okpia ni na kue wẹ emwi ne ọ ye na miẹn wẹ ọ touch wẹ, no? As a president wẹ, because yọn vbe mu ye president, you better call, u tie wẹ, epa, emwi na na ne uwa tama mwẹ na, I ma ba like ẹmwẹ live video. Ọni wẹ, ah, wẹ gui, sorry, I ma ghi a, you know, I ma ghi a hurt wẹ, ẹ ti wẹ ni te ya hurt wẹ, ẹmwẹ ni wa fo vberriọ ni. You understand? Because you, ọ khẹke ne u vbe yerre ẹse ne ọ vbe ru nuẹn. Wẹ te fi wẹ ọ ma wẹ ẹse ne uwẹ o, but ọ gele ladian. I gha fa, ọmwa ne ọ ma gu ẹre guan sẹf, irẹn gha gbele ya. Na miẹn eke na sa, na miẹn eke na miẹn wẹ eni erha uwa la, ọ ladian vbe social media rre. Monica no fit talk say ọ ma gele wẹ emwi na ni, ọ wẹ. Ọ wẹ, Bizugbe wẹ nuẹn, wẹ te ta wẹ, because iyọn gele ladian. Ọ lele ọnọna, ọ lele nọkpa, ọ wẹ ọnọna, ọ wẹ nọkpa. Eya na do ẹko do a ye nọ, no, everywhere come dey cool down. They no come dey hear about ọghe Eruwala again. Till ẹnu wẹ na wẹ egbe ya viọ obọ yọ unu na, ọ na wẹ egbe vbe san ladian na. You understand? Sometimes wa vbe yere ẹse ne ọmwa vbe ru ne uwa, wẹ te ọ ye tu nẹ, u vbe ye ẹre, okay, me I still leave am because emwi ne ọ vbe ru. Wẹ ọmwa ne wa gu mu ye president, wa gu rhie ẹre na do rhie ye president. U ma ghi ghe ni ya wẹ, okay, okpia na vbe hia mẹ kherhe, okay, me I just kukuma leave am. Ẹ tọ mwẹ emwi ne ọ wa vbe ru mẹ, ọ ma ladian na ne ọ do mu ẹbọ gbe uẹ, ne ọ mu gbe emọ ne u biẹ o, ẹ o, ọ ma wẹ vberriọ ni, unu ọ ya gu uwẹ guan. Ọ ye unu gu uwẹ guan, u na dee, u na do mu ẹbọ gbe vbiẹ. A i ru vberriọ ni. Iye bọ hẹn gie tama wẹ, wa ru vberriọ ni, imẹ ghi tama uwẹ na, a i ru vberriọ ni. A i ru vberriọ at all. Wọ si ẹ. Ọ ma tama wẹ rhọkpa wu wẹ ọtiọnrẹn. Emwi ne u ta ladian wẹ, ye kia wa make noise, u do kpe ọtiọnrẹn. What the? Ọtiọnrẹn. Ọnii na, emwi ta, ọnii na vbe la life video, ọnii na tie wẹ evba ni. U ma mu ẹfo, because ọnii na ru. A dobọ miẹn wẹ Ebuzigbo ta wẹ iran kpe ọdiọghẹ, ah? Una know say na so all of them dey record theirself, erriọ iran record egbe iran nene emwi nọkpa. A dobọ miẹn wẹ ọ tae. Wẹ hu wa wẹ, ẹ mwẹ audio ne ọ do kpe. Ẹ ya wẹ egbe ladian, wẹ ma na ladian do a mu ẹbọ, do mu ẹbọ gbe uẹ mu gbe. No, forget about it. Forget, iran si emwi hia na. Because ọ ma la, vbene ọ ni ta anywhere, rẹn mwẹ audio wẹ. Because you know for your mind say, okay, vbene imẹ wa jẹ na, rhunmwuda do tama mwẹ wẹ, I get your audio, I go play am. Iye dẹzẹ yọ ẹre. Iwẹ hẹn wa like ikpẹ. Ọnii ma miẹn wẹ ne irẹn guan di khan guan. But for you, ne u da do provoke ẹre, ya tie ẹbọ ne emọ. Ọmwa ne ọ khama wẹ wẹ emwi na ne u ru ẹse, te ọ ghẹ khan rria gie nẹ, ẹ vbe wẹ na ba ta. Because emọ ne ọ ma rẹn ọkpa rẹn eva, innocent children, ne uwa tie ẹbọ na vbe social media. Egbe ọ do a ru zẹ ne eya na get as e be na. E social media na khian eya na because innocent children, wa ladian, wa mu ẹbọ gbe iran. Iran ma mwẹ unu iran uwa, iran ma gie uwa uhunmwu. Ivbi Ibizugbe ma vbe gie Ibizugbe uhunmwu wẹ a khian ya wẹ live video. Vbene ivbi ọghe uwẹ ma vbe gie uwẹ ẹre ne uwẹ wa rhie khian, uwẹ blood money ne ọ gha si ẹre yo, si iran si ẹre yo, si ẹre, ọ ma kan wẹ. For you to come out as a mother, ne u do rinmwian agbọn ya wẹ, wa ghẹ isi ọmọ na, wa la oghogho, wa si ẹre mẹ vbe imẹ biẹ wa rre evba ni, wa wẹ ọna biẹ na, ọ ma ma vberriọ ni, wa wẹ nọkpa biẹ na, ọ ma vberriọ ni, so far mẹ ne I ye ọmọ, iran ọmwa ni biẹ ọmọ na, ọ ma gie Monica mu ladian vbe unu ne ọ do ta. Iye bọ, I ma vbe miẹn unu ya tama ẹre wẹ ne ọ do ta vberriọ ni, ne I ya hẹ wẹ, a gha si ovbi ọkhan ni, a gha bolẹ khian. UK ne uwa ye ni, wa vbene iran ye ẹvbo. Ẹmu, ẹre vbe te ya kpa mu oghe mẹ lọ vẹ tọtiọn. Ẹre te vbe tuẹ nian, a ghi kpa ẹre na kpa ẹre ne ukpogho kpe ukpogho do. Ọnii na tama wẹ wẹ iran mwẹ ọdiọn ne irẹn rhie nu, ọnii na fẹ ẹbọ na mu gbe egbe ẹre. Irẹn na rhie mwẹ ọdiọn ne irẹn rhie nu, ọ na fẹ ẹbọ na mu gbe ẹre. Erriọ ẹbọ ni ya rre Ibizugbe. Because, Ọ na mu gbe, ma ta wẹ mu gbe ẹre o. Ẹmwẹ okhuo ni ọkpa vbe ta, ẹvbo ya nọ, ẹvbo ya wa kẹ vbe live video. Efrefita nọ ma, a do fi oni sama. A do fi oni sama. E receipt de, e ma na fi ọba de fake nọ. Fake receipt. Vbene imẹ je na nian. Because emwa ni. Na vbe a je, vbene imẹ wa je kpakpa na. Imẹ ti transfer igho to mu emwi na na ẹdẹ ma na. A gba vbe wu ẹmwẹ, vbene a gba vbe wu ẹ. Wẹ, Erhuwala. Ebizugbe, kpukpe wẹ mu kpotọ, because Erhuwala too go far. That man too go far. That man too get money. Igho rere, na be the man name. Igho rere, the man too get money. Na true say e get money, but eni ẹre iran rhie wa khian. You understand? Emwa vbe tama, even emwa ne iran vbe a lele khian, iran wẹ na true say e get money. See social media, iran wẹ owo okhuo ẹre, ọ ma miẹn ekpa zẹ ọkhọ ẹre. Iye boy, ọ lele do wẹ hin. A wẹ ovbi Ẹdo kpataki, a wẹ wẹ ma nọ sunu. Wa vbe ne Ẹdo ye, my people, wa rẹn nian wẹ ọmwa ne ọ rhie evbare ne ọmwa ọ lọghọ. Ne ọ tẹ ne ma mwa ẹ lọghọ. Even ọkhọ ma miẹn igho ya dee ne iran tie ẹre ye phone wẹ. Ọ ma okpia ni, ne iran tie Ẹdumeze ni. Iran wẹ owo okhuo ọkpa, ọnii wa vbe biẹ nẹ iran wẹ ma ta. Eni ẹre rhia khian, ọ wẹ ọ mwẹ igho. Ọ mwẹ igho, ọ ma sẹtin ya gbinna ne egbe. Uwa, ẹmwẹ gba egbe wẹ, because 1970, 1978, 1980 a biẹ wẹ. Uwa ye ẹmwẹ ya gbalẹ egbe wẹ. Ọ tiọn okpia, ma tiọn okhuo vbe live video na. Uwa ye ẹmwẹ ya gbalẹ egbe wẹ. Ọmwa 46 years, ọmwa ne ọ rre 46 years, ẹ wẹ. Wẹ, Facebook wa na fian ba age uwa. Ọmọ Jesu wa vbe aro wa ye fian. Vbene uwa tu na ye, wẹ ne ọ vbe ladian, ne ọ vbe do mu gbe, ne ọ vbe do mu gbe ọnii. Agbọn ya ladian ne ọ do a tie ẹbọ, ọ do a mu gbe mọ. Agbọn ya like ẹre. No. Normally, emwi na wa nọ vbe otọ Ẹdo, a i mu ẹbọ gbe mọ. Ọmwa na ru wẹ emwi, u face ọmwa ni, ọmwa ni ne ọ ru wẹ emwi ni, do ha mu ẹbọ gbe wẹ, te mu gbe ọmwa ni. Ẹ mu gbe ọmwa ne ọ ma rẹn, ne ọ ma rẹn ọkpa rẹn eva, innocent children, no. A i wẹ. But Monica, ọ wa mobọ wẹ emwi na ni. Iye bọ ima ladian one day ne ọ khama wẹ, I lele ọdẹ yẹn khin, a i wẹ gbe emwi na na vbe otọ Ẹdo, emwi na wa nọ, a i mu ẹbọ gbe mọ. Ọ ma i tama ẹdẹ, ọ rre evba kpobọ yọ ẹre. Ne uwẹ ke tian ẹn vbe agbọn, ne ọ ke tian ẹn, tian ẹn, tian ẹn, mu ẹghẹ dian, mu ẹghẹ, ẹ ba share wẹ one day. Rẹn mẹ du wẹ rre social media na, but ẹmwata ẹguẹ ta vbe unu. Ne ọ ke tian ẹn vbe agbọn, ọmwa ne ọ wa ladian, ọ na gbe iye uwẹ gbe mwẹ ọhuarri, ọ na gbe ọgbẹmwẹ nẹ mwẹ yeke. Wa ikpa wẹ gbe ya mu gbe otọ nẹ. God forbid bad thing, Osanobua gu mwẹ zẹ uwa. Osanobua gu mwẹ zẹ uwa. If I ya wa, ọ wa te nene mwẹ. Hi, God forbid. Iye ne ọ mu wẹ for 9 good months vbe uwu ẹko. Ọ na gbe, ọ na gele gbe vbe na, ọ na gbe, ọ wẹ ladian do a defend na, do a ta wẹ, wa vbe miẹn ẹmwata, u vbe sẹtin vbe ta vbene ọ khẹke. Do gbe mwẹ vbọ ne ọ khẹ igbo ẹ, do na ta ẹmwata ma ẹn. A ma wẹ ne u to ghe, a ma wẹ ne u kpe obọ yọ wẹ ma gbe, but ta ẹmwata ma ẹn, u ladian, u ta ẹmwata ma ẹn wẹ, uyinmwẹ na ne u yin na, wẹ ọ si emwi ne ọ werriegbe sunu na. Do ma na ladian, ọ ma na ya lele iran ni khọn vbe odọ ni vbe ẹdẹrriọ ni nian. Ẹzọ na werriegbe vbe sunu, da dọghẹ te vbe move on nẹ. But ẹ ti ta ma ẹn. I don't know why. Eh? Ẹ ti ta ma ẹn. Ọ wẹ okhuo ba yẹn khin. Monica Joy. Monica Joy. Nẹdẹ, ẹ de bẹdẹ ọgẹga nọ. Na ya show ke design. Na ya show ke design. Ẹwu ni. I na wẹ ne ọ ma sẹ ẹwu, mẹ a te sẹ is 150K. Wa miẹn, wa miẹn women very soon because of a only you book money are. The same style like that is 150 euro complete. Frankie, gu guan. Iye boy na, eh? Ẹhẹ, gu guan, Frank. Egbe gele wọ wẹ, my sister. Egbe wẹ iye boy na, bad big time. You understand? Ukpa gele ya rẹn wẹ, egbe gele wọ wẹ nẹ. Ma understand? I dẹghẹ ghe egbe wọ wẹ nẹ, vbe ọ si na wẹ egbe wọ wẹ nẹ. Eke wẹ ya suẹn khin wi, do a la wi, do a la wi, wa to rhie ẹvbo ebo. Ẹ na ghe egbe wọ wẹ nẹ. You understand? U dẹghẹ agbọn wẹ nian. At your age, ebọ gha ye egbe ta ovbi avbe imi. Ebọ gha dẹ ukpọn gbe, ukpọn vbe egbe ya ọghuẹ ne u khian do se, ne u gha yọ yi ku. Fuẹn nuẹn, iwe ya gia sẹ ne owiẹ na. U vbe ẹwẹn. U dẹdẹ vbe ẹwẹn at all. Wahala be like bicycle. U gele, old cargo gele wa khin. O tẹlẹ tẹlẹ. Oh, u ya ma kuada. Can you imagine? Eba wẹ ha dẹ ukpọn egbe mu nẹ. U ya ye wẹ ne gẹ. Wa ye gbọma do ya wẹ gẹ vbe live video. Oh, wa to mẹ. Ọdavẹ sha. Egbọma, eba wẹ ya dee. Hello, hello, my lovely people. Hello, my lovely people. At your old age, 50 something years. Hello, my lovely people. Hello, my lovely people. Wa to mẹ. Ẹghẹ na na wẹ u sẹ kẹ wẹ o. U na rre u na ru emwi dede. Ebọ wẹ i khian dede nẹ, ebọ a ru emwi ọmọmọ. Vbe u rre ọmọmọ na ru emwi dede. Ebọ wẹ i khian cargo nẹ na, na i cargo ye moto mu ye owa. Ebọ wẹ i khian ru emwi ẹgẹ. Ebọ a do a dẹ, "Hello, my lovely people. Hello, my lovely people. How you people doing?" Oh God. Vbene ọ te vbe wẹ ni, ọ na vbe a wẹ, "Hello, my lovely people, my," ọ na vbe a wẹ ni, ọ na vbe miẹn wẹ te ọ vbe wẹ ẹse, ọ ya advice emwa, like, vbene iye ne ukoko mọ ye ne ọ rre Germany. Ọ ya advice emwa, vbene ẹzọ ne ẹzọ yo si yo, ẹ ne ọ werriegbe a ku erhẹn jọ. Okay, vbene irẹn ye ni nian, rẹn ma sẹ ne ọ tie Ibizugbe, tie Monica, ne ọ settle iran vbe ẹzọ na. A na gbọdẹ na ta ẹmwata. Wa rẹn wẹ Ibizugbe tae wẹ Monica ma na do rinmwian irẹn, iran fire ẹre. Before ke do ladian do a kpa vbe nọ kpe na do a gu ẹre guan. Nene iye boy ne irẹn tie egbe iran okhuo ọba na. Ọ ma sẹ ne ọ tie Ibizugbe. Ne ọ khama Monica, Monica, emwi ne u gele ru na ma. Wa ya tie ẹbọ ni vbiẹ hẹ. A dobọ miẹn wẹ te ọ gu wẹ guan, wa vbe gu ẹre guan werriegbe. Or at least u vbe ye rre ẹghẹ ne ọ vbe ya lele wẹ ni, ne u ye ya mu ye president ni vbe ya, wa vbe ghe ni ya. Ne ọ tie iran eva, wẹ te ọ ma ta vbe live video, ọ na tie iran eva, ọ khama iran wẹ, wa hẹ wẹ ne ẹzọ na fo. Egbe Ibizugbe wẹ ẹo, e live video, ọ na gbe irẹn, ne ọ vbe a die live video, ne ọ vbe de uyinmwẹ irẹn vbe evba ni. Ẹzọ na i fo vberriọ, ọ fo vberriọ ni, but iye boy, ẹ miẹn obọ. Ẹ miẹn obọ. Ọ deba Monica, Monica ba wẹ love irẹn. Do a khuẹ, ọmwa ne irẹn wẹ iran wẹ gba rre otu ọkpa, do a gbe vbe live video. Can you imagine? Iran wẹ, come and join. Meeting ọghe ima ni. Ma love egbe ima gbe, ma ghi love egbe ima. Ma gbe egbe ima, ma ya kọnrriọ egbe ima. See them for live video. See them. See them. Iran wẹ ọkpa iran gba hin. It's like no balance. E no balance. Oh. Yeah. Iye boy, do okhuo ne ọ gele mwẹ ẹmwẹ ọkhin. Tama, my brother. Do okhuo, according to vbene I tie egbe ẹvbo okhuo ọba khin, do okhuo ne ọ gele mwẹ ẹmwẹ ọkhin. U ghi miẹn ọghe Ibizugbe nian. Vbe u khian do ya khuan igho vbe Facebook? Vbe u khian do ya khuan igho vbe Facebook? Kevbe Ibizugbe a wẹ video 9, ọ wẹ video 10, ọ wẹ video 6, ọ wẹ video 7. Vbe ọ ghe Monica ladian, u ma ti ya khuan igho vbe Facebook. Udẹghẹ, bias woman, ọ si na, u ma na ti, why I meet up with social media? People are evil women. Why I set meet up with social media? 54 years old. A boy, he say, "Hello, my lovely people. Hello, my lovely people." Go and go down here. Oh, wow. Emwi iran too much egbe. Wẹ vbe agbọn. I want time. Wẹ kevbe ne a na vbe miẹn ẹ i gualọ na. Monica, I will call Monica now. I want Monica to donate for me. Uwẹ a wa wu na, you want to die. Uwẹ call ẹ ni. Uwẹ a wu na. 'Cause the donation ni ọ wẹ ghẹ dẹ rre la ovbi ẹ na. Miẹn etẹn mwẹ. I don't know. Wẹ sha, iran wa yọ diọn ya wẹ sha. A yọ diọn ya wẹ because you go get sense. E donate nọ donate ne uwa, uwa gbe wa ba. Wa na fun ugwu. Ọtẹn iran na khin o. Iran wa donate nene oke. Ọ na wa guọ kpẹkpẹkpẹkpẹkpẹkpẹ. Ọ na wa guọ. Ọtẹn iran na khin o. Ọtẹn ne iran wẹ gba rre otu ọkpa. Ẹ na khin na. Otu ọkpa iran wẹ iran vbe Ibizugbe gba ye. Ẹ yẹn egbe na. Ọ gha gbe ne ọmwa ne rre otu ni. Hey, Jesus. Na so they tell the do am. I don't know. Because normally, ọtuẹn na ru emwi dan, u tie ẹre, you know, ẹ ne u deba ẹre ọvbehe agbọntin uwẹ, ne uwa wẹ gba vẹ ẹbọ ne egbe. I fear una, fear una. I fear una, fear una. Uwa je nene emwi ya khan mwa. Send ne uwẹ deba na nian. Ọ sẹ ne iran vbe ya ru platform ne iran vbe donate ẹkpọ ẹre nuẹn. So, wa lere uwa la. Yẹki, do re light mẹ. Hell. Oja ma so ni. Osanobua ne gie iye ne ọ ho a biẹ vbe evbare, a ma dia vbe. Isẹ. Iye ne ọ biẹ vbe evbare na, ọ khian vbe biẹ vbe evbare, a vbe ya. Emwi mẹ wa vbe ye. Iye ne ọ rẹn egbe. Iye ne ọ do a ye gbe ọmọ ya tie, "Hello, my lovely people." Osanobua. For 3 months, you go dey craze. Vbene ọ vbe wẹ hello, my lovely people, na vbe a wẹ ẹse, ọ vbe a ma. Eh? Ọ vbe a ma. Nigeria na wu iyobọ ne uwẹ, ẹ wẹ gbe na. Na wa ya wu iyobọ ne ọ ma ghi rẹn. Ọ miẹn ẹmwata, ọ hẹn gie ta. A wa wu iyobọ nuẹn, wẹ wa miẹn ẹmwata, ọ hẹn gie ta, I ka o, I guan yọ, ya miẹn ọmwa ne ọ gbe ya do deba. Ẹ yọ. For old woman to come Europe to hustle off the air yala webo, je vbe fi ma yala webo. Iye na viọ iran yala webo, u ghi ya kpọnmwẹ iye uwẹ na ye bọ yi. Iye uwẹ na viọ uwa yala webo, u ghi ya kpọnmwẹ. Ẹre ọ vbe na ladian, ọ ma na ladian, ọ na gbe iye uwẹ ni, ọ na ta emwi ne ọ ma khẹke, ọ na ta yọ egbe. Ọmwa ni, wẹ love ọmwa ni sẹ iye uwẹ. Hey! Na wow. Ọmwa ne ọ gbe iye mẹ nẹ, a i ghi ku. A rhie avbe ghi nọ, a i werriegbe ghi ku, a wa wua. Ọkhọ ni iye mẹ wẹ ne imẹ hẹ wẹ, laelae to laelae nọ. Evba ni iye ebo yi na ya tie, ọ na donate, ọ na donate, ọnii ọwọ nẹ, ọ wẹ irẹn rhie isan nẹ. Can you imagine? Can you imagine? Ena ya si ẹre ne I na love Rita. Sorry say I call your name, my sister. Ena ya si ẹre na love ẹre. Because iye hẹ sẹtin do ladian do gbinna ne egbe ẹre. Ovbi ọkhan ni na mu rhunmwuda dẹ. Ọ wẹ eke ne ọ degbe, ọ degbe. Yes, erriọ ọmọ ya gbe. Ọnii ọmọ ne ọmwa giẹngiẹn. Wẹ, iye mwẹ na, I love ẹre sa yọ. Wẹ te gbe mwẹ ne uwẹ ne igbinna ghẹrẹ. Igbinna wa rre, a wa gbinna igbinna ni fo. Iye boy. Monica, call me my lady. Call me. Ọ gha nẹ irẹn rhie isan ni. Can you imagine? Ọ wẹ vbene u mwẹ erriọ ọmọ a ru wẹ, ẹbọ. Erhunmwu nọ is a prayer. Ọmwa ne ọ gbe iye uwẹ, ọ wẹ ikpobọ lele vbe ẹdẹ nẹ na. What a shame. Wẹ, ije nu ro vbiẹ, iye uwẹ lele ọkọ jọ wu, u kere 50 euro ke wo ghẹ ikun. Ọ wo ghẹ ije nẹ. Irẹn fi wẹ iye irẹn wa, iye irẹn kpobọ lele, ọ love irẹn vbe nọ. Osanobua. Ọmwa ne ọ tie ẹbọ ni, ọ na gbe egbe mwẹ, wa ni vbe social media. Ije la 50 euro, dọmọ sẹ wẹ, wẹ ti ta lọ. Ekpukpa wẹ, wẹ ima ẹtẹ nẹ. Ọmwa ni rere rhunmwuda ẹre tie ẹbọ nọ, ọmwa ni iran wẹ iran gba ọtẹn ne iran tie na nian. Ọsọkpika, ọsọkpika iran eva. Yes, so my lovely people, I greet no better style. Yeah, First, I no sure from Victor, because I felt Because you have forward the agreement. I cannot even know say she even dey talk for there o. Ima, eh? Then me na me. Ẹmwẹ ya nọ ta. Ẹmwẹ nọ ta, a sense raise uwẹ, but a nonsense ọ bun sẹ uwẹ. Ya wẹ nonsense uwẹ. Because okhuo na ghi ye boy, eh? Next one ya sunu kẹghẹ ne ya nẹ mwẹ DNA test. De te okhuo na gele ladian a si yọ ọmọ, do wẹ ne yọ ọmọ. Ma mẹ nọ gbe Ibizugbe na, mẹ wa ghọghọ. I wa kpobọ nẹ, you understand? I wa kpobọ nẹ wẹ yes, u gbe ẹse, wa gbe ẹse ẹki ne ọ do ni, I wa kpobọ nẹ wa tian ẹn. Mẹ wa deba iran gele wa viọ ne Ibizugbe woto woto. Yes, sir. Di iran na gele ladian, ke iran ke suzi suzi. Iran ya ni guan guan yọ ghi ye rre uwa na. The same people were also talking about Monica atrocity. The same people were also saying, was also analyzing Monica video. The Monica do ta wẹ, eri yẹn la, eri yẹn dẹgho ni so, ọ si yẹn. Eri ọ si yẹn yu e ma yẹn, eri kọlọ si yẹn, ọfọfọ ovẹ. Ọ wi lele ẹdọ yẹn hiọn. Ọ wi wa fan. Ọ si ẹre ota. De te avbe ikhuo na, ikhuo ọba, n tie egbe iran ikhuo ọba khuẹ iran na. Avbe dede ne egbe wuẹ vbe Europe na, de te iran gele ladian do guan gu okhuo na guan wẹ, wẹ ne ọ rre owa ọdọ wẹ ọtan na vbe unu na. Wẹ ma ẹghẹ ne iran wua wẹ ọta vbe unu na. Okay. As a married woman, de te iran na ladian. Gue ne analyze video ni. Iran na do suẹn gu Ibizugbe guan na, or I don't want to analyze audio Ibizugbe na. I will not be angry over it. It's the truth. Yes. Iran mu ruẹ yọ, I vbe gu ẹre guan yọ, I wa gele a kpobọ, I wẹ yes, ọ gia gele yẹn wẹ yes. Ovbi Ẹdo wa gele ghi, wa gele si music, whether good or bad, whether you are this way or you are not this way. Yes. You understand? Monica ovbi Ẹdo nọ, nene Lọlọ, they are all our own sisters, no matter what. Ọba ọkhọ, ọtẹn ma ya ye khin. Whether good or bad. But the truth is this, when you people that call yourself leaders, when you have become stupid, emwa ni na, emwa ni na mu imẹ. Wa na wa te wa wẹ nọ wan wa, nọ gha rẹn, nọ social media, ẹ wa, because wa mwẹ wan. Because do wa mwẹ wan, emwi na na sunu, none of wa nọ guan kan, Monica ọgbẹnike vbe social media since all this while. None of wa nọ guan kan because wa mu Monica, or Monica donate igho ne uwa. Ini Monica donate, ekhue mu uwa. Wẹ ne ọ rre ogbigbi agia ẹvbo ebo, ogbigbi agia for many years, u ma fi ya ghe ba, wa ghi do a donate igho ne Facebook. Are you not ashamed of yourself? Uwu wa vẹ, uwu ne uwa mu ade ọmọ ne ya gbolo, ọ bele go sugbe mọ ne ya shi mọ mọ mọ, a shi mẹ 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 mẹ, ẹvẹ. E no dey start. Degbe wẹ wa vbe bele ne wa tota ye wa. Wa ya tota, wa ya suẹn kisa ẹwẹ. Te gie ewu foto wa tota ye kiosa, wa mu owa vbe kiosa. Ya mu owa vbe kiosa. Na wa ya ye kiosa, wa na khian emwi. Because the nonsense wa constitute social media to wa guan. Facebook pay, ọni ma ne ma wo, a miẹn kene ẹmwata ye nu ẹ ta. Ibizugbe fuck up big time. Ibizugbe fuck up. Agbọn vbe ni wa Ibizugbe wa fuck up. Of course. Ma hia eh, Ibizugbe lose guard. Ibizugbe fuck up. Zẹ ne ọ ladian unu Ibizugbe. Zẹ ne ọ ladian unu Ibizugbe. Ọ fuck up. A i rhie igho nuẹn o, a ma rhie igho nuẹn o. You also must not come out that way, think you go ya black guọnu. A hia ti guọnu. A ghi ra unu na. Who come open your mouth now? Evba ni Ibizugbe na fuck up. But Ibizugbe video audio ni ma ladian. sunu kẹkẹ dẹ, wa ma ladian ne ọ analyze ẹre. Wa ma ladian ne ọ guan kan. Because one wa te ekeje Monica, one wa te ekeje Lọlọ. Yes now. These are the two people who are behind. If you analyze it anyhow, other, a lot of ladian, ọ gha viọ ne uwa woto woto. Una go enter problem for a lot of hand. Uwa ta against Monica, you go enter problem Monica hand. That's why wa na vbe dede, ọ na mu uwa, vbene uwa ya guan. Iwẹ ya gia sẹ uwa, wa gbọn. Unu be ma mi. Rẹ tie, unu, wa gbọn. Wa miẹn ọghe Bizugbe dẹ, wa mu go, go, go. Ọghe, ya shave armpit, ya shave tekia, ya shave tuhe, wa gie lap live video. Edede, wa mu lap live ya, you wan show your lap. Your lap fresh. Because Bizugbe ke do guan, vbe ọ ke do sẹ vbe na ye na, where dem dey? Ọni the issue. Why una no talk? Vbe ọ gu do sẹ vberriọ na nẹ, eba do ladian ẹhẹn, ma do gbinna nẹ. Bizugbe ma zẹ gbuẹ, gbuẹ, gbuẹ. A rẹn wẹ ọni, emwi ne ọ gele ru vbe ma o. Ẹhẹn. But ẹ te vbe sẹ vberriọ na, wẹ a do sẹ vberriọ na, ghe te, a i do a si ẹre khian, because ovbi ẹre gele mudia wẹ, you must come out, come, u do rinmwian mwẹ. Te a do rinmwian mwẹ, because ẹ wẹ ne ọ do rinmwian irẹn, rhunmwuda ne ọ na gu irẹn guan, rhunmwuda ne ọ na rhie ovbi ivbi ẹre, ọni ya ẹre kha wẹ, u must ladian do rinmwian, because emwi ne ọ gele ru ni is very bad. Iye ọmọ ne ọ kha ta wẹ emwi na ni ne ọ ru ni ghe ọ ma ẹrọ. Ẹrọ, a gbọdẹ evba nian na ta ẹmwata. Maybe that Monica ne ọ vbe ru emwi na ni, ọ vbe rẹn wẹ emwi na ni ne irẹn vbe ru ni, irẹn ma ne irẹn te wẹ vberriọ. Because ọ come, that is, ọ de easy gbe ne Monica ru, ọ ke tie ẹbọ ne ọmwa, ọ tie ẹbọ ne emọ ne ọmwa biẹ, which is very bad because wẹ viọ uwẹ khian vbe owa, eh? Iye ọmọ ẹ mu ẹbọ gbe emọ, iye ọmọ ẹ mu ẹbọ gbe emọ because iye ẹbọ inian, ẹ sẹtin tama wẹ, wẹ nu ẹ sẹtin do tama wẹ vbene imẹ ya tama wẹ na. Iye ọmọ ne ọ biẹ nẹ, ẹ mu ẹbọ gbe emọ because ọ wu uwẹ ru owa, because ugbẹn ne uwẹ kha ya fi, u ma rẹn eke ne ọ ya de yi, egbe ọ i wa rrọọ, eke ne uwẹ wẹ ne ọ rrie ẹre odọ, ọ bu ọghe uwẹ a dee. You understand? Because wẹ wa fi ugbẹn nian, wẹ kha fi gbe ovbi ọmwa vbe, wẹ ghọghọ wẹ kha ya rrie aghọ ọmwa vbe owa. Osanobua kha return ugbẹn ni, wẹ na return ẹ back to eke ne uwẹ wẹ ne ẹ gha rrie, ọ na gha rrie odọ ni ghi vbo. That is why. Ọ wẹ ilele do yẹn khin. But ẹ gua tama ẹre nena o, because ọ tama ẹre, ẹ ghi donate nẹ. Ma igho na donate nuẹn, wa miẹn ẹmwata, ọ hẹn guẹ ta ẹmwata. Wa bẹnu, wa mu wẹ. Elap ne ọ ma fresh vbe urhu ẹgẹ, ne ọ ya do fresh vbe ukhin dede nẹ. Ọ khian khin vbe a sẹ moto, ebọ na do fresh. Vbe egbe wẹ wẹ ne ke wẹ rhie ikọ wẹ sẹ. Elap wẹ a do khian vbe a sẹ moto. Na wa sẹ moto khian do a la lọ, ne iran guọghọ ẹre. Ebọ wẹ a do a gie vbe, ebọ wẹ a do sample, ne uwa zẹ sample, emwi ne ukpo sample, emwi ne ukpo ye fi local pint ya gbegbe ẹgẹ vbe train station. Wa, ọni ma ye sẹ uwa. Ọni ma ye sẹ uwa. Ebọ wa do ye gbe ma, elap ya nọ si lọ anẹ, a dẹghe live video kha, na si kọ ẹre na ghe ni ma, e ma khian nọ vi nọ gẹ, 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 gẹ. Vbene a khian la na kpo kile ẹdẹ. Wa do, ebọ wa do support live video. Ekene, the real fact, the real fact that you people are supposed to be saying. Oh, yeah. But one time, DNA test, iye boy, wẹ ladian, wẹ Monica, wẹ hia DNA test, iye boy, iye boy, then na, then na, ewe, ni a we, then na don't know how to, then na to. Emwi ne iran ru vbe social media na rẹn, vbe ẹdẹ ne ọ ma ma sẹ ladian vbe uwẹ as okhuo ọba, emwi ne iran ru, you just get luck o. Wetin na for do you, eh? Wa ya rrie ukoro, wa ya rrie ibizugbe, wa ya rrie ukoro. Emwi ne ọ ma ma ladian vbe uwẹ, wa ya rrie ukoro. No be lie o, because a defender no defender agbe ni, wa ye vbe muẹn, iye boy, wa guan na, wa ye vbe muẹn, the defender wẹ gbe the social media na, wa ye vbe muẹn, because why? Amẹ ne imẹ mu, ne imẹ si, wẹ ti do a muẹn. You understand, Yolana? E Monica, ma la zẹ na wẹ ne Monica rhie DNA test rre. Yes. Ọ gha rhie ọghẹe rre nẹ, irẹn gha request ye ọmwa vbe with proof. Ye boy, do wẹ i mu ẹre gbe otọ, wẹ ma understand wẹ. Agbẹdẹ Nigeria wẹ yo, iran use mẹ rere wẹ nẹ, iran use wẹ nẹ. Nigeria wẹ yo, iran use wẹ a. E Monica, kevbe ne Monica ya rhie DNA test rre na, do wẹ ma hẹ na khama wẹ. Accusation ọ accuse ẹre. Emwa accuse ẹre wẹ, ghe ọmwa ne ọ lovbiẹ kẹ, ghe ọmwa ne ọ lovbiẹ kẹ. Emwa ne Monica wẹ ne ọ ya rhie DNA test rre, emwa ne iran accuse. Nobody. The evidence yẹn mwẹ wẹ, ọmwa vbe na wẹ, ọmwa vbe na, ọmwa vbe na wẹ, ọmwa vbe na wẹ, ọ viọ ladian. But wẹ ni bughi vbe ẹwaẹn abi vbe ọ sunu. Igbe ẹgẹ na, ọ si, ọ knock you, I don't understand. When you boy ya da wẹ, e Monica, wẹ ya rhie DNA test rre, wẹ ya rhie DNA test rre. Iye boy, dọmọ nọ khẹ, na ọrọ gbọdọ khẹ. E Monica ni nọ DNA test na. Imẹ ghi nọ wẹ na, e dede si, dede nọ deba ẹvbo gbọka. Imẹ ghi nọ wẹ ne iye boy na, dọmọ nọ ghẹ na, na e wẹ ọbọ ho ẹ, ọbọ ho na, wẹ ọbọ ho. Boy ma dẹghe ni, wẹ ọbo ka ladian wẹ erha irẹn ye obọ kan ẹn. Ọbo ma ta wẹ irẹn wẹ o, ẹhẹn. Ọbo ma ta wẹ irẹn wẹ, because a i na tie ẹbọ yi. Ọ ma ta one day video ọghe ẹvbo ẹre ya. Ọ wẹ irẹn ye obọ kan ẹn, irẹn lalọ wẹ, irẹn hẹn te, ẹhẹn, irẹn na wo Osanobua la wo wo, egbe vberriọ na irẹn te wẹ, you know, ọni wa ta, wa ye obọ, wẹ irẹn ye obọ kan ẹn. Iye Boy ma dẹghe ọni, ọ ma wẹ yi, ọkpẹ na ke te ẹmwẹ na lele okhuo na, eh? But wẹ ghẹ gha wẹ mwẹ, but iran tama nẹ ghẹ gha wẹ mwẹ o. Iran tama, iran tama wẹ ne ghẹ gha wẹ mwẹ, ọ wẹ irẹn wẹ lele Ẹdo, ah? As I lele Ẹdo, okpia vbe na ye obọ kan okhuo. U ma do wẹ, ah, no, no, sha o, I no know, I ma rẹn. Abeg, I no know. Because sometimes, if I dey look there, ya wa ghe emwi ne iran ta. If una wa ha ya watch ọre, ni stop ẹvbo emwa ne ọghe Frank Victor, ọre, I think na ọdọlọ emwi na ide, ọre platform ọghe wa te ya danmwẹ ọfo emwa nẹ. Because vbene ọ ya gu ẹre guan, because vbene ọ ya gu ẹre guan, ọ te vbe fi banner wẹ te Frank Victor do tie ẹbọ ne irẹn. Ọ tama ẹn the sense, ọ mu sense yọ wẹ. Emwi ne ọ khẹke ne uwa ru, ẹ gie ọmwa mu wẹ. Mẹ ma bẹghe, I no dey fear anybody o. Na because say I no wan analyse your video, I go throw away, I comot for there. Because emwi ne I miẹn vbe social media, I go carry am go analyse am if I feel like. If I say I no want, I will have a zọ bua ye evba ni. Una wa vbe a wẹ emwi dan. Una see the way I even come out for Ibizugbe, wa vbe tama ẹn wẹ, a diọn ne uwẹ kpe na ma make sense. Wa bẹghe ya, wa bẹghe ya diọn no make sense na, come analyse am. Ọghe na do akpa ọghe ne make sense ni, I no dey, you know, something like that. Because Iye Boy wẹ emwi iran tie na, anytime ne Monica ya wẹ ẹmwẹ, she will never come out and say no. Emwi na na, ẹ ma. But ọmwa ni na wẹ ẹmwẹ gha, ọ na fire down, ọ do ladian, ọ do deba Monica agbọnmwa ni, which is very bad. Because ọmwa ka si ẹmwẹ rre. Ibizugbe ma ma gheghe ladian vbe owa na do suẹn do hama wẹ u must ya rhie test rre, u must ya rhie ọnọ, ẹmwẹ ọ sẹ evba ni. Iye Boy ma dẹghe o, ọ wẹ irẹn wẹ lele Ẹdo, ọ ma dẹghe ẹre. Vbene ọ ya tie ẹbọ ne iran ne ọ ye emwi iran tie, ọ ma dẹghe ẹre. Iran gha tie my lady wẹ say carry on, ride on, ọ wa ya kpẹ, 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 ọ na do miẹn wẹ wa do, wa ye kpẹ khian. Ọ rẹn wẹ uwa ma wẹ emwi irẹn, because wa wẹ ẹmwẹ ọmwa, ọmwa ni na wẹ emwi dan. U vbe tama ẹn, u vbe miẹn ne u vbe tama ẹn wẹ, ọnọna vbe ma vbe uwẹ. Ẹn, uwa wa tama ẹn, eya fẹfẹ ne uwa ru, eya is right, eya wa ma. No, it's not like that. Vbe miẹn ọkpa ne ọ vbe ru ne u vbe ta wẹ ọnọna ma dẹyọ, ọna vbe ma yeye, ọmwa rhọkpa de do gbe ẹvbo owa. Wọn ye Boy. Wa vbe wẹ vbe tulẹ ladian yan wẹ vbe tie ẹbọ nuẹn, wa de vbe ọnọna. Emwa na ma hẹn na do ye egbe ma. Mu te uhunmwu ne I ta na. Ma do ye egbe ma, ma vbe uwẹ. Ma wa kabọ do ye egbe ma because mẹ wa gua gba vbe dede. At least mẹ wẹ a gha khọn nian. Ọ rhiẹnrhiẹn. Ma diẹn mwẹ vberriọ ni gbe. Because you have to get some sense. Mu iwe brain wẹ. Ya wẹ emwi dan mẹ ne ọ wa vbe guan na, tie mwẹ ne u tama mwẹ, ẹ kpe mwẹ ye wọwọ. Ne u kpe mwẹ yọ, iye ọ wa wẹ sẹ, ọ ma si wa nọ, because I vbe mwẹ sense mwẹ ya vbe tota wẹ emwi ne I gele ru na ma dẹyọ. Abi una think say Monica no even dey think about that video ne ọ ru ni wẹ, deti wa ighẹ wẹ vberriọ ni. But she don do am, she don do am. And she be that kind person, she no dey feel, she dey feel I too big. You understand? Ọmwa ne ọ ghe gbe, ne ọ ghe wẹ wọ, emwi ne ọ khua ọ de gbe wọ ẹre ni. Because when you know say you wrong somebody, u na rẹn wẹ emwi na, ekhọe ruẹ na tama wẹ emwi na na ne u ru na, ọ ma ma, ẹ ma yeye. Ẹ gha ghe ekhọe ruẹ, ekhọe ruẹ. Don't feel say I too big. I no fit beg anybody. I no fit come apologize to anybody. No, it's not like that. Na that kind person na Monica be. Otherwise, she for dey know say many things dey wey she dey do wey no good. But ọ wẹ irẹn wẹ nẹ, irẹn wẹ nẹ. I no dey beg anybody. They come dey talk say, "Eh, oh me, I come go beg." Who be you? Who be you? If you offend somebody, come out make you beg that person. Say, "Forgive." I ma rẹn, vbene ọ ya wa la mwẹ mind, ọ ya wẹ. E dey happen that, e dey happen like that. Sometimes you do something, when you come realize say this thing wey you do, I ma rẹn ne ẹdẹ wẹ ban. I ma rẹn, ẹ ma sure ghi mọ wẹ gbe vberriọ ni. Something like that. But all this one, Iye Boy, ọ kpẹ yọ, ọ lele, ọ tie irẹn ne irẹn wẹ, ọ tie irẹn ne iran gba vẹ ẹbọ ne egbe, ẹ yẹn ghi gbe. Can you imagine? Ọmwa ne iran wa gba vẹ ẹbọ ne egbe, ẹ yẹn ghi gbe, yan wẹ irẹn gha zẹ gbẹ, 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 gbẹ. Can you imagine? Eh? Erha uwẹ ya settle emwi, erha uwẹ ya wẹ ilele Ẹdo. Ẹ ne uwẹ tie ọnọna wẹ la wo wo, ọmọ na, ọkpẹ na ke kpẹ, wẹ ghẹ gha ziẹn obọ ye iran unu. If Monica no go dey chook people mouth, ọmwa na ya sula kho ye iran unu, dem no go dey call am again. Like say she just dey face her own business. Ọ ma ghi kan rẹn anything, no, you know, I know say make if you see something, make you no analyze am. You go analyze am, but you no use am take turn to ọghe igbinna. You understand? You analyze am, comot for there. All these things for don finish since. Iye Boy, ẹ miẹn obọ ne ọ ya tama ẹre nian na wa wa, because she dey feel say na she love Monica pass. Monica rẹn wu ma wẹ emwi, iran ọkpa ma wẹ emwi eva. Because ọ vbe mwẹ brain, ọ vbe ya think wẹ, wa ko a kpe mwẹ ye wọwọ, wa kpe mwẹ yọ, a i vbe miẹn ne uwa ta ghi mẹ vbe ru ne ọ vbe, ne ọ nẹ ma. Abi una think say e no get sense? E still get. No be say no. Just the way e dey look himself say, "I too big. I too big, e owe me." A i miẹn e owe me yọ, eh? A i miẹn vbene ọ ma kpọlọ sẹ. If you offend somebody, come out, make you beg that person, make everything for die down. Na you cause all these things. You no even need to blame Ibuzugbe because wẹ ya zẹ obọ yọ unu. Do wẹ wa ladian na tie ẹbọ ni yan ọkpa ẹkan. I believe say Ibizugbe no come out for you. Ọ vbe ya wo vberriọ, ọni ọ wẹ rhie ima wẹ vbe social media. But carry your children come put, and you know say e help you for somewhere. Help you as erha la eni na la ye social media rre. You no look that thing. U na khan wa ladian, u khan wa tie ẹbọ nọ, ọ ma khua wẹ vbe unu, u na mu gbe vbene, u na mu gbe oghian owa ẹre. That one no good. So my people, me I leave una for here. So the video, una fit go finish am for Frank Victor this thing, because na Frank Victor do am. Because I no even know say iye boy la wẹ mwẹ na nẹ. Can you imagine? I no even know say she don enter. Because if no be say Frank Victor come even play that one, I no even know. Because I ghi watch eh. Because okhuo ọba nọ bẹghe matter, ọ hẹn get time because of say person help you. Even though say you help me, when I see truth, I go still tell you. Ya gualọ help vbe dọvbe, ọkhọ ma ghi rhie mẹ, emwa vbe Osanobua gie emwa vbe rre ne ọ do wi iyobọ mẹ. Na so e be. Not because of say you help me, ọ hẹn gu mwẹ ya miẹn ẹmwata, ọ hẹn gu mwẹ ta. For wetin na? Emwi ya fẹfẹ ne irẹn wa ru ni, e ya wa right. Emwi ya fẹfẹ ne Monica wa ru ye boy, e ya wa right vbe aro wẹ. Eh? Even though you wan follow Ibizugbe quarrel, say what go ya ri go, that one good and fine. Even me, I even do am say you no suppose take money. E owe you wey you say dey work. The work ni a han rhie nuẹn. You know? But as a senior, like say you come out, come talk to Monica, say, "U ma nu ẹro vbe ivbi ẹre, ivbi ẹre ma mwẹ emwi ne ọ ru ẹre, ya rinmwian ne u gie mwẹ nẹ fo." All these things for don finish since then. Ọ wa fo zẹ, Ibizugbe wẹ egbe mu ẹmwẹ na kpa vbe, ẹ wẹ egbe mu ẹn kpa, ọ wẹ ọ do rinmwian emọ, ọ do rinmwian emọ nẹ. No be say insult only Ibizugbe o. Ẹbọ ni ne irẹn tie ne ọ ghi vbiẹ ẹre, ọni ọ di Ibizugbe. You understand? Ọni ma ladian dẹ ne ọ mu ẹbọ gbe emwi uwẹ. And rhunmwuda ọmọ ne uwẹ biẹ na, I gha si ẹre yo si ẹre, ọni na mu rhunmwuda dẹ, iran vbe do a rhie igho nẹ khuẹnkhuẹnkhuẹn, you know, ọ na mu rhunmwuda dẹ, ọ na nu ya zẹ ya khian, ọ na tie ẹbọ nẹ, ne ọ ma tie, ọmwa ne ọ ma gu ẹguan na tie ẹbọ ne iran ya. You just forget all this one. You come forget say this thing, ọ wẹ egbe vọlọ ladian ẹre. Iran i da suẹn na nian. Eh? Sometimes, ọ ma wẹ sẹ ne uwa, wa vbe ya ghẹ wẹ rhunmwuda emwi ne u ru mẹ, me I forgive, me I comot. Wa i gha wẹ, wa na vbe ya miẹn page, wa na vbe miẹn eba ẹre. Huh? My people, me I leave una. Thank you for being here. I no fit shout. Abeg, iye boy ya wẹ any video no concern me, wa send them gu mwẹ. I ready for all of them this time around. Ọna because I know the way we, I wa ọkhun na rhie ne iran. Because okhuo ọba ne ọ miẹn ẹmwata, ne ọ bẹnẹ, ọ to ghe, I no dey like am. I like eh. Vbene imẹ ye, if I see to, I no dey fear any, wa bẹghe wẹ ne imẹ ya live video. If I wan talk to Monica, I'll tell am. A unu ọkhan ya gu iran do tie ẹbọ, mẹ ọ vbe tie, maybe a de vbe do rro vbiọ. If I feel like, ya vbe wi ma vbe ọni vbe tie, wẹ see I don do God own. No be say I see say you dey do bad, I come tell you say, wa wẹ sẹ Monica, ẹbọ nene uwa tie ne ovbi ẹre ni, ọ wa la owa, ọ wa deserve ẹ. For wetin na? For wetin? Eh? Avbe ikhuo eba ne ọ hẹ gi iran guan, iran miẹn ẹmwata, iran mu ẹn lẹ. Ẹ ta ladian, iyẹki nọ, iye nene emwi ọkhọ ne ọ gha iyẹki ọghuwa, and then, ọ wẹ emwi dan, hẹ gi wa tama ẹn, for wetin? Vbọzẹ? Because wa wẹ egbe frustrate vbe Nigeria, ne ọ miẹn eke na vbe rhie igho vbe guẹ. Ka tama ẹn ne do a tama ẹn, abi wẹ mwẹ emwa ne ọ follow wẹ. Emwa ne ọ follow wẹ, iran hand donate igho nọ, iran feel like dem give you, if dem wan give you. Even people no even dey follow you sef, another person dey see your video, dem wan even give you, dem go give. Na im be the truth. Ọni ọ wa ẹmwata ne ọ rre uwẹ, wa ta ẹmwẹ vbene ọ ye. If una see something, say, "This thing na so e be," talk am. Next time, that person no go do that thing again. But una own, una no dey do am like that. Wa gbe guẹ, wa miẹn wẹ ọmwa vbe khan do, wa bu ọmwa ni, wa ya gbọ ni, wa do gbe, wu wẹ nian. Ọtuẹn wẹ 53 years old ye. U gha gbe ọmwa vbe, wẹ gha gbe ọtiẹn uwẹ ne ọmwa vbe. Eh? Abeg, my people. All this ọsọkpika wẹ ne uwa rọ, uwa stay ne iran. I greet you, mama, I greet you. Good afternoon, mama. Uwa stay ne iran because uwa khama ima wẹ, a ru wẹ ọmwa ni na gha ọtuẹn, you are free to gbe ọmwa ni ne ọmwa vbe. Ọ wẹ tama imẹ na ye boy, because Ibizugbe, ọtẹn wa khin vbe meeting ne uwa ye. Mẹ ma rẹn wẹ Monica ru wẹ, but wẹ rhie Monica mwẹ obọ nian, wa khu ọtuẹn khian. Can you imagine? Abeg, make I leave una, me I go do my thing, una still go do una own. One love keep us together. Thank you for being here. I really appreciate una. Una help me share. Thank you for the star. God go bless you as una do. Ẹkpo ne uwa ke rhie rre, uvọnmwẹ uvọnmwẹ ọ gha vuọn yọ. Bye for now. See you for my next. Okay, bye.